А цяпер спадарства перанясемся ў Смалявічы і навіна, якая абляцела не толькі Беларусь, а з абсурдам успрымаецца нават у замежжы. І у замежных сродках масавай інфармацыі пішуць пра тое, як затрымалі амаль цалкам 11 выпускны клас смалявіцкай гімназіі, які вяртаўся з рэпетыцыі выпускнога вальсу, але адразу дадому не патрапіў, бо быў затрыманы. Пра падрабязнасці справы паразмаўляем са спадаром Алексеем Дзідзенка, педагог дадатковай адукацыі Смалявіцкай раённай гімназіі. З намі на сувязі. Добры вечар. Добрый вечер. Спадару Алексей, што і як адбывалася ў скароце ў гэтай гісторыі? Правда, все, что писали о том, что мы возвращались с репетиции школьного вальса, почти все из нас живут в одной части города, репетиция находилась в другой. На полпути к домам нашим к нам подъехал микроавтобус, попросили остановиться, предъявить документы и хотели узнать, с чего мы митингуем. Сразу же нам спросили, почему митинг и совершеннолетние мы или нет. Совершеннолетним был только я сразу предъявил свой паспорт. Мы сразу же объясняли о том, что у нас была репетиция, предлагали позвонить тренеру, который с нами занимался, предлагали показать вещи, то, что у нас с собой были только сменная одежда, у кого-то кроссовки, и все. Однако нам не хотели верить и все же попросили пройти в микроавтобус. Дальше я попытался возмутиться о том, что ребят задержать они никак не могут без законных представителей или социального педагога гимназии, на что мне сотрудник смог только показать в сторону микроавтобуса, в который нас потом и провели. Ну, Як данное сітуацыя... задержание... Спадар Алексей, Да-да. як сітуацыя развівалася ўжо ў пастарунку міліцыі, куды вас даставілі ў РАУС? Ці там былі нейкія такія прыкметы жорсткага абыходжання ці грубага абыходжання, хамства з боку міліцыі? Грубого ничего не было. Мат был слышен только от водителя микроавтобуса. Кстати, из него нас попросили перейти в газельку, в которой закрыли нас в так называемые стаканы. Закрывали тоже большее количество. По сути, в газели мы находились все 11 человек. Сразу же, как привезли нас в РОВД, завезли во внутренний дворик, и, выходя из газели, нас поставили лицом к стене. Это вот единственные моменты, где была какая-то жесткость. Дальше нас развернули, начали заводить в здание, но позже из-за возмущения одного из сотрудников в самом здании, зачем привезли детей, нас обратно попросили пройти на улицу. И вот эти кадры, там, где мы уже стоим, общаемся с детьми. Я вот на этом видео, опять же, показываю свой паспорт сотруднику милиции. И все, буквально через 5 минут нас оттуда уже отпустили. Спадару Алексей, я яшчэ раз хацеў бы падкрэсліць, да сцяны вучняў ставілі. Да, наставили до стены. Это, по сути, было за минут 7 до вот этого видео, которое вот сейчас демонстрировалось. Колькі доўга вучні стаялі каля сцяны? Пару минут, недолго. То есть нас успели вывести, поставить всех около стены. Мы дождались, скорее всего, команды какого-то сотрудника из самого РОВД, и нас развернули и повели колонной в здание. Чаму я гэта ўдакладняю, бо спадарыня Чамаданова паінфармавала пра тое, што пад сцяну не ставілі, і вось гэтае супярэчанне. Яшчэ адзін момант. Міліцыя афіцыйна заяўляе пра тое, што дзеці нібыта ругаліся матам. Што б вы адказалі? Я уже говорил о том, что мат я слышал лишь от сотрудника милиции, который сидел в микроавтобусе за рулем.
от других сотрудников от детей я не слышал. Также Таксама дополнить былая могу дополнить настаўніца. о том, что все то наше задержание снималось на камеру, и у них в любом случае есть запись, как нас выводили из микроавтобуса, после Калі которого мы раптам сразу калі оказывались. раптам не акажацца, што гэта камера нейкім цудам зараз будзе сапсаваная. Былая настаўніца Ганна Севярынец, якую звольнілі за яе грамадзянскую пазіцыю, напісала адразу ў сябе на фэйсбуку так: гэта самы моцны клас у раёне, 5 ідуць на медаль, і таксама на залаты медаль 3 чалавекі з класа з'яўляюцца дыпламантамі абласной навуковай канферэнцыі школьнікаў. Тут вучацца шматразовыя пераможцы раённых і абласных алімпіяд па вучэбных прадметах, чэмпіёны штодзекалі, пераможцы музычных спаборніцтваў. Вось гэтыя дзеянні, якія вы адчулі на сабе, гэта як ахарактарызаваць? Гэта памылка ці гэта ўжо традыцыя ў сённяшняй сістэме? Помылка или традиция, не знаю. Возможно, это ошибка из-за того, что мы шли действительно группой из 10 человек и, возможно, выглядели странно. Однако я знаю, что в нашем городе не первое воскресенье катается данный микроавтобус, и были задержания у нас людей и в другие воскресенья. А самае галоўнае ва ўсёй гэтай гісторыі, безумоўна, дзеці. Вось якія іхныя рэакцыі і як яны на гэта на ўсё рэагуюць? Магчыма, у некаторых з іх траўма? Сейчас общаюсь с детьми, я с ними в плотном контакте. Травмы не знаю. Изначально в момент того, как нас остановили, кто-то испугался, девочки точно испугались, кто-то постарался отнестись к этой ситуации с юмором, пытались шутить. Даже когда нас везли в РОВД, ребята тоже шутили. Скорее всего, из-за того, что это столь абсурдная ситуация, и которых у нас, к сожалению, все больше и больше. Вось гэтых Сейчас дети абсурдных сітуацыяў вельмі шмат, як вы кажаце, іх сапраўды робіцца ўсё болей. Таксама пры гэтым гэтак званыя сілавікі спрабуюць адбудоўваць свой імідж, хадзіць па школах, таксама працуюць ідэолагі. І вось, напрыклад, адзін з такіх момантаў гэта дэманстрацыя старога фільму вучням пра калабарацыяністаў паказваюць цяпер. Як вы думаеце, усе гэтыя ідэалагічныя захады абсалютна старыя, абсалютна такія саўковыя, прабачце, яны спрацуюць з сённяшняй моладдзю? с сегодняшней молодью, которая видит все это с разных сторон, вряд ли. Возможно, с той, которая смотрит телевизор, если они такие есть, будет работать. Но с этими детьми точно не сработают. Они слишком разносторонне развиты и смотрят на все с многих сторон. Дзякую вам за гэтую размову. Алексей Диденко, педагог дадатковай адукацыі, Смалявіцкая раённая гімназія, з намі на сувязі.